Die Musikanten, wo d'Wangener net haben wollen, han lauter Presthafte, aber die Lansinger taugt dene eaner Auftritt. S Hummerl kriegt ebbs falsch mit und glaubt, dass der Wirt an Fasching wier im Hamburger Schnallenviertel feiern möcht. Der hört da davon und pflanzt sich nachher recht. Der preißische Haschbruder verführt en Till zum Grasraucher. Und der werd nachher vom Wirt aus em Tanzboden ausgeschafft. Das nimmt er aber wieder zurück, weil sich der ander für ihn einsetzt. Für en guten Zweck werden Geschenke für en Valentinstag verkauft. Und der Emil zeigt der Sarah, wie man tun muss, damit das Kundschaft anbeißt. An Hubert sei preißische Tochter hat recht gute Noten in der Schul und drum spendiert er ihrer zwei Viecher in die Viecher eanem Altersheim. En schiechen Bigauderer und en dreihaxerten Hund. Und die gefallen ihrer und kriegen ihren Namen. Der Sophia sei preißischer Alter sinniert ewig hin und her, was er ihrer zum Valentinstag schenken sollt. Am Schluss nachher schneidt er ein Herzerl aus Papperdeckel aus und pickt ein Netzbeutel eine. Der Gregor möcht mit seiner Gspusi ausgehen, aber das versaut ihm der Michi, weil er d'Leni besucht, so dass die triebsinnig werd. Danach ruckt nachher der Michi mit seinem Schwiegervater zusammen, der wo wieder einmal auf Lansing kommt.